Masih bersama Yoga Arif Putra Boyolali. Kali ini saya kedatangan kulkas yang bocor ke songkel benda tajam. Sehingga di tutorial kali ini akan kita bahas bagaimana mengerjakan kulkas bocor hingga bisa dipakai lagi. Inilah yang bocor. Langkah awal kita bersihkan, kita hilangkan cat yang ada di seputaran yang bocor, lalu kita tekan ya, nanti kita tekan sedikit untuk bisa menempatkan lem biar bisa nemplok dengan aman begitu. Oke, ini sudah saya bersihkan dan sudah saya dorong sedikit ya, biar ada tempat lem untuk bersinggah. Oke, ini lemnya pakai lem hijau, lem hijau. Dengan cara ini kita kikis sedikit-sedikit. Apa bosone ya, kita cuil-cuilkan ngono. Oke, lemnya sudah menjadi serpian kecil-kecil dan kita letakkan di tempat yang bocor dan kita bakar dari bawah ya, kita panaskan dari bawah. Ya, gini caranya. Banyak sistem penambalan dan ini salah satu caranya juga untuk menambal yang bocor. Lalu kita ratakan, kita tekan-tekan supaya rata, supaya melekat dengan cantiknya begitu. Ya, panas ya ini ya, begini masih kondisi panas. Nanti kalau sudah dingin ini kerasnya bukan main. Oke, setelah dirasa rata kita cat, kita semprot cat begini ya, biar agak cantik. Tuh kan, cantik kan ya, lumayan cantik nih. Langkah selanjutnya kita potong untuk selang hisap yang satu. Tujuannya kita cek apakah ada air yang masuk. Kita hidupkan kulkas dan kita tutup lepas. Iya, ini oli ya. Nah, ini oli bukan air. Kalau oli aman, kalau air harus ada tindakan yang lebih. Kalau air harus kita kuras dengan tindakan khusus seperti di video-video lain. Tapi kalau oli tidak usah dilakukan tindakan khusus. Oke, ini kita potong. Untuk bagian nanti kita kasih pentil. Salah ngomong malah kamplengi wong. Pentil ya, untuk nanti isi gas freon dan vakuman ngono lho lek. Kita usir-usirkan dulu ya alat potongnya ya. Lah kita masukkan pentil tadi, kita pasang dan kita las.
ini juga kita sambung lagi, tapi tadi sudah saya uncep biar bisa mapan begitu. Kita las juga. Ini alat lasnya. Untuk lemnya las pakai perak. Oke, setelah dilakukan pengelasan sudah dirasa rapi, kita lakukan pemvakuman ya. Ini lewat pentil tadi. Kalau begini kita vakumnya pakai kompresor di luar. Ada yang bisa vakum dengan mesin kulkas sendiri, ada ya, tapi di video lain. Ini saya kuras pakai itu kompresor di luar ya, kompresor yang lebih gede karena lebih cepat untuk vakumnya. Oke, kita nyalakan kompresor di luar untuk menyedot angin di dalam kulkas. Kita buka ya, mulai turun terus ya, sampai nanti min 30 sini. Kita tinggal ngopi-ngopi sih, tinggal ngerokok sih. Rokok larang yang kelinting sih. Kita persiapkan freon dan metil untuk nanti langsung kita lakukan pengisian gas freon dan metilnya. Oke, sudah min 30, kita tutup. Kita lepaskan selang kompresor di luar. Oke, sekarang kita lakukan pengisian gas freon. Nih pakai freon ini ya, 134A. Kita isi metil dulu untuk melancarkan aliran gas freon. Pelicin begitulah. Ya, sedikit sekali untuk metil ya. Oke, freonnya kita buka sedikit untuk membuang air di dalam selangnya ya, supaya tidak udara di dalam selang. Oke, langsung kita pasangkan. Kita buka penuh untuk freon 134A. Lalu ini juga kita buka penuh. Kita tunggu sampai mentok. Mentok biasanya ya di 20 PSI lah, kondisi mati. Kita tutup, kita nyalakan. Kulkas kita nyalakan. Kita lihat jarum mulai turun dan turun. Ya, untuk pengisian freon kita lakukan sedikit-sedikit saja ya.
ini buka lagi sebentar, nanti kita tutup lagi, tidak lama-lama ya. Ya, kita tutup lagi biar rata dulu, tidak langsung banyak ya, tidak langsung banyak. Ini preyonnya cukup murah, harganya bagus, hasilnya. Oke, kita buka lagi dan begitu seterusnya ya, begitu seterusnya sampai nanti rata untuk gas preyonnya. Nanti kalau sudah sekitar 10 anteng ya, biasanya sudah rata. Ya, sudah di seputaran 10 dan sudah rata. Kita cek langsung ke kulkasnya. Ya, ini dia udah dingin semua, udah ada bunga es semua, sudah rata, berarti sudah jadi, sudah sukses pekerjaannya. Oke, jangan lupa like dan subscribe dan komen secukupnya untuk rekan-rekan. Terima kasih atas kunjungannya. Ketemu lagi di tutorial selanjutnya. Terima kasih.